Nupa kikhen i cih khawngte pen a taktakin theih lo a sikha men banga kikhen hi lo hi. Thei gega a kikhen hi. Kei bang nong mawhsak phial uh zong Pasian thu gengen ka hi ah, ka lawmnu tawh kiphatna lo in ah kitawng ngei lo het lo bilbel ka hi ve. Khatvei Tuisanzang ah CY dan khat bawl ni ci ko gunkhawmsak siah teng kipawl a, CY ka bawl uh leh Sani ni Hillsong tawh lam ziahziah, lam ziahziah hi in ah, zingsang nai 9 pan a nitak nai 5 dong, khua bel nai 2 nai 3 ci lo, tha ka ngah nak uh leh nitang tum dong hi pahpah pian in ah, lam ziahziah. Tua le kei pawlpi khangno teng lam thei lo a, a tuam khat a mual milim bang a om gemgam geuh maw. Ka innkuanpih nute pawl pen hualsip makai pawl ahih ciang amau samsing liang a diang pawl hi in ah, hua kei pawlpite sese a bang ci a lam lo na hi vua gega geuh, lam ve vua va hah cih phei maw pulpit pan a. Lam pah ni ei sia nu non ciaihte ci loin lawmte lit sawk khialh banga hong tum mawk ahi ve. Sia nu non daipih kisa a, zumpih kisa a, ei lam loh khawng mipi mai-ah hon pulak pen, sia aw ko cikmah ten zui ngam nawn kiak ung ci maw. Ka innkuanpih nu tai pah ziahziah in ah, bang hanga nang pulpit khawng pa mi hih banga na na hap na hia, en tha piapia malh kuan le nang na na hum cipsuk ni lo. Kitawng pah ziahziah, pawi sim ciah bel thangahna kikum het loin lam tawntunga kitot lawh pah ziahziah in ah, ka innkuanpih nun kei sanga Saizangte gum zaw naih leh pa zaw teng aw ci maw. Ka laisai kitawng ziahziah, inn tun mawk ka uh cianga inn tak pana khiah sanin na satsuah sanin, tua kipanin ah nang peuhmah in pen pulpit panin ken ka tai le zong tai hi hen la, hilh aih le zong hilh hen la, nang peuhmah in kei non piuhsuh ding sim lo a dang na theih ding khat zong om lo hi. Gina sana zong hon piuhsuh zo lo kim lai, hih pawlpi khawng na van nuam kiangkuang, nang bang hi peuhmah na hiam ka cih mawk leh hong heh luaih cianga kei sanga na pawlpite gum zaw a panpih zaw naih leh na pawlpite tawh na na teng aw ci-in ah kithawi in a puanlom tawh paikhia in, laitu zan ciahsan dia pai dil de. Kongkha khongphia leh lawmlawm liang kikhenna liang ding hisap thong ei hiam guai. Kikum phot lai ve ni nge ka cih leh, hih bang liang pasal ka man nading thei keng, hih bang pasita, hih bang Pasian nasem ka man nading khat dong thei nawn keng ei ci-in ah hon paikhiatsan vauvau. Kei zong phamawh sakhol keng ei ci-in ah tua tawh kikhen inn sungah tum phei. Ka tum le guai tua nupa kikhen a nop loh dan. I tate in i pa lungleng vak ciang non na hopih pah saisai loin a gulmu bangah i pa i tate non en guauguau. Ni hong kai kuan an teng huan dinga ka kithawi le ka laisak meisa koihna thei lo pah phot. Mei la cimomna teng thei lo kithawi thawi kikhuatkhuat i tate i dot ding lai thangpai. Inn nupiam lo a inn sungah pai phei taleng sihgui nungna bang hawm vengvang kei. Pau lanlan na pingin koi cia bang hiam khat a ta hong vang beng bangin hi thei lo hi-in ah. Bang bang hi lecin ah mei tawh nawn loin naupangte kei hi cin na om unla va vak pak ning cin a sianga zong gen lo-in ah. Ka motorcycle nu in ah vilsa leng vingveng in ah Tedim khawng na na tung leh min sia hang le a zi kikhen cin bang teng lo kikhen suak lam ngap loin dai khop leltak vak hangin ci-in ah Tedim a tun ma delh to vingveng in ah Khulianga ka delh to leh kentanga Kawl lukhu khu ah kei don peuhmah lon nung a ta Tedim lam zuan ah na pai vauvau. Kei zong amah ka phak kuan cianga ka cycle damtaka hawl in ah a gei-ah makhelh in a maitak pana khawl deuh loin tawmtawm a pai leh leh et in ah, hong lehsap hing ka cih ding la ka tun taktak teh ka thang hong pai mawk ahi ve. Na dang khat bang le sap lohsan hong ciah le peuh ut giauguau mawk in ah. Hong nuam het sap lo, ka lungsim pen kitok kitok in ah guai. I tunote it a i kitot lo ai ta zong tute bel it mah ding in ai a. I tunote khualna tawh i kitawngin nupa kikhen takpi liang le, i tunote khualna tawh i tupi mangthang mawk liang le bang cih ding ci. A pi mang dia kithawi mawk aih cianga, piang mahmah kei ci-in ah delh vingveng khaih cianga a maitak pana, kei zong ka zuauna dang ding thei loin lawmten lengphiu lengme om a cih khong ka lungsim ah kaikhawm naunau in ah, thu taktak tawh la sam kik ngam lo mawk khaih te ci-in ah, a gei ka tun tak cianga amah zong la honen nuam vat lo vaih tak cianga, bang cih peuhmah ding cih den ah, nang la ka man nading thei nawn kei ngei ci-a kidin khen i mawk ko cianga, pasalpi tawh in tua numei mai-ah va mai biak diak duak ding la hong nuam lo vaih cianga, a gei tak pana, i maw lawm, hong sam kik hi khol keng in ah ci pah phiauphuau in ah, hong sam kik hi khol keng in ah, denin na pai zawh lian ciangin ah, Zangkung panin ah phong hong lut in ah, na pa pen gim mahmah cih khat in ah hong kizasak ve aw. Tuan gen nuam ah hong paito pak hi nge, na kileh pah va nge ka cih leh, koi na khawl pak dih ve a, bang ci ai a ci maw. Tua ding hi ei, tua ding hi ei ci-in ah. Bang ci e ka pan bang tuak ai a, accident maw ka pa, a man khin maw ci. Man khin bel thei keng in hon gen keng in ah, kei zong Pasian nasem khat ka zuau nuam lo in ah, man khit liang bel thei keng in ah, gim mahmah ci-in phong hon set ven, tua ciang e kei zak, kei na pai pah va nge ka cih leh, na khawl dih ve ka pa, man khin hi vak ci-in ah hong kap in ah, nang kah thei kha nge, kei na sia tai naih ciangin ah na suan na muan kiang va zuan in ka cih leh, nang lo ken koi lai zuan ding ci maw. Halleluiah, hi lia. Kua Tedim, Kawlpi, Zangkungte ka si nuam nawn lo. A tua bang ahih leh i kiteng kik ahih liang kei zongin ah, ka nungah hong tuang photphot ve leh kon va zawmpih kei de ci-in ah, ka nungah hong tuang in ka nung khawngah, bang a ci e ka pa, bang hun e hon phongset, man khin taktak maw ai a, zato tung ai a, a gim takpi ai a ci. Thei kha nge, na theih nop leh nang ka suan ka muan ding, nang kon man nading thei keng non cih ci-in ei, bangmah la thei kha nge. Naute khawng phongset inla dong in. Denten Saizang tung suk lehang pen hoihtakin ah phong om lel deh teh phong ho ni. Inn tung photphot dih ding, tua pan hoihtak vaihawm in. Kei mi gena zong hi keng e, bangmah thei keng, a ku tak keng ka cih leh, ka nu ka pa tang ding nang lo om nawn kei e. Ka nungah kap, kap dupdup in ah, ka nung bang hon phiat liang se in ah. Inn a tun, inn ka tun tak uh ciangah phong mek pah lianin phongset in ah, i pa bang ci ai a, i gim peuhmah cin za vengin bang natna ngah pak ai a ci. I pa bel amah a kum zong tam ta in natna luat a neih kei hangin ah, i nu hon nusiat zong ama tumtakin ah gim a kisasa mah hi e na ci bilbel. Pasian in hon panpih hi. Halleluiah. Kizong tuak lel peuh leng kimuh lah om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu dangdang khawng a tuamtuam a kuih a kauh tamsak lo in ah, itna tawh kizong tuak leng khuainun le nisa bang hi. Halleluiah. Ka kitun tak uh ciangin ah phong hon set khit teh, na pa bang ci ai leh naute tawh na kiho khin nam ka cih leh, amah bel a gim ni loh mah hi a ci. Kei tentan piak kul lo sa a, ka pa ni khat ni teh tu lian aih kei hangin ah sawtpi hon dampih nawn ken teh. Ka ute zite lah gilo hangsanin sahang cil geh loh bang, ka muan ka suan ding nang sim lo om kei ci, ka mai-ah vul niangnuang khitui bang nulnul. Tua takteh Topan thupha hong pia ta hen. Topa hoih, Topa hoih, ken na cici. Tua pan cikpi nupa bang pah lianin namtui kisa hi. Ute naute, itna tawh hong zong khat a om nak leh na pasal ahi zong, na zi ahi zong, i Topa Jesu mahmah ahi zongin ah kizi kaisak kenla thudon in. Na nuntakna sungah nopna le daihna hong tung ding hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah.